Arwyddnod Gorsedd y Beirdd, 3 llafn yn cynrychioli gwirionedd, cyfiawnder a chariad. A mae'r un arwydd i weld yma, ym meini'r orsedd. Os edrychwch chi draw o gyfeiriad y maen llog at borth yr orsedd yn fan hyn, yna mae'r maen yma yn dynodi'r dwyrain. A'r maen arall draw acw yn dynodi codiad yr haul ganol ha, a'r maen draw acw yn dynodi toriad gwawr ganol gaea. A dyna ni'r Nod Cyfrin neu'r 3 phaladr goleuni. Ac mae yna gylchoedd fel hyn i'w cael yma thraw drwy Gymru gyfan. I gyd o'n nhw wedi cael eu cynllunio ar union yr un patrwm, a phob un o'n nhw yn ei tro wedi bod yn lwyfan i seremonia lliwgar Gorsedd Beirdd yn Ys Prydain. A thros y blynyddoedd mae'r lliw a'r pasiant wedi denu'r miloedd, fel yn Abertawe eleni, y faner fawr yn arwain drwy'r porth, a'r aelodau'n dilyn yn ei gwahanol wisgoedd, a phob lliw yn dynodi gwahaniaeth mewn safle a swyddogaeth. O'i blaenau mae Nod Cyfrin ar y faner ym mhelydrau'r haul, llygad goleuni, a hwnnw'n cael ei adlewyrchu ynghylch yr orsedd a chanolbwynt y maen llog. Ac yna'r gris cyntaf yn aelodaeth yr orsedd, y wisg werdd ar gyfer yr ofydd neu'r disgybl, dan lygaid barcud ar wyddfardd. Yr ail ris, y wisg glas i'r bardd, cerddor neu lenor a fi'n llwyddiannus yn arholiad terfynol yr orsedd. A'r gris ucha ydy'r wyddon wrth gwrs, yn ei gynnau gwynion. Pasiantri a seremoni sy'n llawn symboliaeth, bethau fel y cleddyf mawr sydd mor amlwg yn yr holl ddefodau, a sydd yn baradocsaidd yn arwydd o heddwch. A'r holl ddefodaeth wedi chychwyn gan y gŵr anhygoel hwnnw ar ddiwedd y 19fed ganrif, Edward Williams, Iolo Morganwg. Bron i 200 mlynedd ar ôl i'r saer maen dysgedig ac od hwnnw greu'r orsedd gyntaf. Mae'r aelodau eleni eto'n cyfarfod ar alwad y corn gwlad.